Tabak haisi lona tawgira, hongna tawgira. Nongma natraga nongmadi adum, mayam mangda tholak taw lairabani. Thawyangbaga Lucygana, kana haraw-haraw, nungsinana wari watay tawringayduda, mapanda lang narakpagi makol tarai. Anidusu, haifet yengnaramlaga, tholak-tuna yengbada, mapaybunga hirembaga, fuloga loinana, makoygi thabak subi nupi ama thamlibaduga, Soniga, Juliga puna leiramli. Thawyangbaga Lucyga changlakpadu hek ubaga, mamanabi anidu, Lucygi manakta pulap sangsilai. Julie na hanharai. Auntie na nangi kada, sengdukpada, window gi nakanda, wall hanging amathetpada. Ado, maning mutlaw ganina, lautaraga sengubada, pot ama lairami na pudorai. Kari pot no haise. Lucy na hanglakpani, Sony na kumlai. Asdi lehawbani, yengo. Thawyangbaga, Lucyga puna sanglakto na yengi. Thawyangmana, paikato na yenglaga, kangay harai. Sidi, hidden camera ni. Kanagi kada lairameba, ausikida. Lucydo, mamit manasap yung kri. Thawyangmagi makuttagi lauraga, paido na yenglai. Mapaybong hirembado, kanglawlawrai. Pula, si kayo. Angangi kada, asika maya na. Kanana thamliba na. Lucidi, masado ni kri. Mahak hausik, wakalamada thoktre. Tumina, chap yung naliablai. Pakat kraba, pulo na kumlai. Tama, ay sukarim da kangdi. Hausikta kanglibasini. Nati, sigumba tabak sibu kanana tawdoino. Ayo na kong ngawray tamo. Nang nakangdi hayraga yagadaba nati fulo. Mapamse, nang nasenabani. So nang napaybani. Nanggim iyingi makada laybani. Nati, kasigi sosi, nang namal angang sing na mapayba natro. Mani tamo. Adubu, sige wapamsi madi nanawta sena kangsadabani. Isa singsi, ay hek puksaba isa sing dawnal kanjaraga thamjabani tamo. As, ay kok ngawre kamay tawni. Lucydo, masado, leplambadagi karino matawkiduna, khongphamdo matanda maninghangi tawrai. Thawyangmana hana pharaga mamana miduna amuk phakre. Hiremba na hairai. Pulo, masi aigi isagi izatki wafamni. Aigi property da aigi isada sumaya tawba haibase. Isada toko. Aibu singnabani. Adu oiba taragadi loinamak naikhaiba tabani. Thawyangmana Sony da hanglai. Noi kagi soda kanana paige. Atopadaga piruba yawbro. Sony na kumjingaida Julie na hana kumlai. Sodi aina paibani. Aigi maruiba so singadum puna thami. Kanamtada pikiba laite. Aduga mina lawba ngamdawsu laite. Aingondagidi. Noi ataygi room singdi fazna sek tawraba. Thawyangmana amuk kanglai. Juliga Sonyga do matin pawba kangli pakatpada. Khangde haiduna mangak hairai. Thawyangmana ahalibungo hirembada hairai. Babong, loinamag hana sek amutang tawsoksi. Nupi mayamsina leiba kasingsi. Detector ama sizinaraga. Hirembana magalakminaba bodyguard kauraga loina sinakre. Mayam pumnamagdu pulap puna tillari anan siyurakli. Kaidawraga hangbada pawda mangonda sutamli. Anandu madam sadringayda lautok awge kanmani. Adubu karam sauduna makada na thamtarubani. Adugi sumatakta mana Lucygi kada jangba haidu matang saba pakna phangdabani. Phattaba huranba mina aronba tawge haina tawrabada kayam kuina tawba ngamgani. Anandu hiremasu leibaduda masadu humang anapikari. Anana natana tifinistu pakatlabani. Makoyna kalubana kanghanda na tawge khankibani. Adubu mawong marin tadana phonglakpasida tifinistu pakatkre. Anidu masi amada leplega wari sarai. Aina nangonda nahana aikoina college satlingayda lautho'o na haiba natro. Anansu humangkado na hairai. Babadagi so ngayhak laydana piyo haibadusu parak tabagini. Ado, aisu nung ningisidadi lautok haina sapyungna khanmani. Sumaya tawnidi kanana khangge. Tifeni na sauning na hairai. Aise nahalakpa yaroy. Nangna soibani na nangni handle to. Tifeni ki wafamduda Anandu Tifeni yinglai. Aduga hairai. Kanana bu khangdoino kanasu khangoi. Thawyangbada thoktaisen loiri. Yada yadragana. As taningdi yare. Tifeni na saungna hairakpani.
mayamdu puna leiribadu fulona amamamta yenglai security dagi haurega thabak nomi phawba yauna yenglai adubu magi masanupagi masakta yenglubada tanza isa sadana maklama maithongdu mapana uri hiremana lan taruklabadi makhoi amata hingloi haibasi fulona yamuna khangi masanupi asigidamaktadi hirembasi pura kainomani masanupi solakpada magi makuksi normal oirakte aduna maram oirega pulap matak makha olakkan haibasi mahak khangi aduna khoidagi phapadi mayam pumnamaksi olakkadabgi saruk aranba tawriba mi masadu dandi pikibana hena phaba amale haibasi hirembabu matam sangnadagi khanglakhlaba fulona khalai haibaga tawbaga hirembana lawrai hai toni pulapse lokapta question tawlo aduga khangani angang ahal amada sithaba yade landabasingduna landre aranbasingduna dandi fangli fulodagi han haugadabani nangna mafam asibu senani haina senaraga sosu nangna pairaga sumaina taw haunabro fulodo pakat khradun hairi tamo amta ngai biko ay amta hana magi wadu hiremna thalai fulo nang aina aigi inawmo ni khalaga thamba aigi thazam misak amani adumok nasu aigi isabu aina nangi nanagda thambani hiremba ina isa sinaraklaba misakto aina kayam thina thajarangani kayam thina nungshirangani haibado nang khango adugumlaba thajaba nungsiba misak adugi manakta thamliba isaduda asiguma crime ase tholaklabanina aina nangbu hana lana logani haibase masana tarba wafamni aduna nang aibusu warofam thokte fulodu hiremda saudi jummi thawdoksi mana cheksindabadagi thokpan haibase mahak khangi aduna mahakna khumlai yam jummi tamo tha kudingi angang singi kase pulap pulap sumaina loina lauthoklaga heyek sengan mani aina mamang tha sengmada asiguma mata thengna kibuleti aduna takpadi pasak ase handaki thagi pusakni haibadi angang singa sina yumna thoklurga halakpa handak thasigini adu oiradi sida lariba angang singsina tawbudi oiraroi maramdi makoi adagi halakani haiba hapta mo watlingaida aina mukhui kasingse pulap senghankibani aduda posak asi thengnakidi aduga makoi halaklaba matunggisu college amta lepnadri mathang mathau chatluraga halaklaga waduna lairik laisu khra tawnaraga pothanaba ngaktani wari watai sarabasu angang singase mapanda loina punma ngaktani personal ka manungda amada sangnaba nate adu oi taragadi hairaga fulodo magi masanupa ananda yenglai anandu mapana mangona yenglakpaduda khangpre khangli fulodo masagi manata sangsilai aduga hanglai wafam sida nangse nabrai bungo ipa asengbudu taba pami anandu matino muktang kana yosilai aduga nuksinadun hairi aidi kaigin haisi baba aibu thabuk leitebadongna fulona amuka sairi ai asengbudu taba pami nu pamasa anandu gyan mamkri kumpham khangdaduna mamaidu ngangsilai mapana mangonda atamna taruklisi kaiginu khanbada mak mamle adubu amuka sukumlai ai khangde mi baba adudi nangna aingondagi solo kibdu karigino angang singsina yumdagi halakamdaida madugi matamduda ha anandu mamit mana sap yumkri lawai luton satkri mana kumdabagi tumina leibaduda mapaibuna lauthalai ai narise nang nana tadra anandu laurakpaduda khangpre khangi handakti fulona hirembadu onsindun hairi tamo isa oirasu ai misang sangjaroi maramdi ma amagi misang sangluba matamda aidu natana lariba ngangsi aduga mafam asida chahi kaya kayadagi mabuksel sengna thabak tawjarakliba mayam sigi mamaida amubu kali loina taigadawri aduna madu thokhanba ai pamde aigi isanupa ananna sosi aingondagi laukibani masi aina tamnana ningsinglibasi ategi nate ngasi pawba sosingse aina kanada su pidri aduga kanana su aingondagi laudri supna tangi mahakaktanani
Mana karigi soloribano haibado. Kumbangam jabanina, tamona mangona tawning batawbada, nanaw karsu haizaroi. Isa fataba puklubanina, mapa ay wabatabani. Hirembadu pamlambadagi phuk hawgatlaga Anandgi mamangda leblai. Hiremba yaroklabadudadi Anandu tayar nusik tabaga chap manarakadauri. Masadu kibana thakthak nikri. Hiremba hanglai. Napadagi nangna solawi hairisi kaigino. Anandu oidaba ngangi khanduna tawrakpada maraidu pura tatkri. Babung ai Hirembagi khutsauduna Anandgi mamaiduda Thaki Bakanghodi, Anandu, Kanagi Tandan Paikiduna, Kangai Heri. Aina Tepabu, Sigi, Nupi Masasina, Hybridagi Dobani. Hyraga, Tifini the Makutilei. Tifinido, Magi Mamung Palakpaduda, Gangokiduna, Masintiri. Is Kaino, Nangna, Aikum Basleiduna. Aidi, Nankana no Haifo, Fazana Kandi. Masakpo Fazana Kandana, Aina Nangoda. Adu kay gihayde ba? Sir Babong, masintiri ni. Police na pito ko, adu ginipado. Anan na, saong nahiri. Kari, nang nalusibo, black wentong na bahay doon na, angon na plando, hayra kibid na tra. Ang angoy regal, nupisoy regal, aduk na sinti ba? Nasayday kapto na, doon na layrambi lusido. Anan ga, tifeni nga kanarak pa doon dadi, pamlambadagi hakulag doon na, ani doon yung lai. Mamatan na nate, mayam dusu, ngakpa na kamteng na kiduna, loy na yung narai. Tifini na, asiyang na fata wakal kalabga ni haibasimadi, kana na sukalude, aduna, pura ang ngakpa maoykri. Tifini do, magi fata ba, huran madulot pa yarak larar kalubada, magi anabado, amuk ahukri, aduna akoy bado, ko yenging bahurai, anansu, ngang balebji. Tawyang mahay sigal, lusiga marilay na mamali. Adugi, mana kambanduna, tugay na buhot na badal, lusimang na bahay duna, ay ngonagi mateng nirakibani. Aduda isu, sumwakal kantaw dabadagi, tokibani. Handa mukti, tawyang mana, kang sang silalag hayrai. Nangisi, mobile attest daw ba camera ni? Adu wayradi, nahanagi na nalusibo, nangi mobile na yingli, natra. Adu di nang. Hayraga, ananat hazilai. Mamana ba ahumduna kamgi tawrakpada, hirembana mamana ba ahumdu oina kamkri. Tawyang mana ananbu, anya humlak thazin hayrai. Nang na oiram ni haise, ay nasani jingnarabani. Lucina nang mupamda haibagidamak, nang na tawgi haina tawba thabak ni masi. Blackman si tawraga, mabu nangi oiba yana ba haiduna tawba thabak ni. Aduk chawkhattaba na ko. Tawyang mana thazin badu, hirembana mamit suklaga muna yingli. Tawyang mana makatarai. Babong, magi kada layba, magi electronic gas boom na magdokalo. Husik paudi, mana video se, chaitok long kiroy, ay kangi. Nangi mobile daw, kaday no, yam to na viro. Hayraga, analgi mobile dum mulai. Tawyang man hayrak pagi matung ina, hiremba na, magi mido, anangi kada thakre. Adu tanatana, tifini kisu, kongkat na bahayrak le. Lusisu, seksin boy na, masayang na satkre. Tawyang ba, mobile dum mulaga, Hirembaga, puloga dahiri. Babong, kaka, warobino. Ay uvailete. Nasaydagi, ay itaway si potabong kang nalayrubani. Makoy gisi, yam fasamande. Hiremba na, tawyang magiling jumda, mako na popop tarai, aduga, pulo dahiri. Pulo, kamdaw sige. Pulo su, adung kumlai. Ay di ngasay na hizakre tamo. Tamo na warak pibadal, ay karim ta ating ulay zade. Mayam na kanang ngang naringay duda, tifini do, jen kigitawi, jinkay na farag hayrai. Karino, kadi sa to'y tifini. Lalade, lalure, ngakpi na basar babungdal kok hayo. Nang nasyan na nagadaw doy no. Tifini do, law kong na natawri. Tado, noyloy na hasani nga siyay na. Kaino, noyloy na magnay ngonda, asaming silisi ha. Tifini ki mataw duda, mayam do ngaklado na, loy na yinglai. Jinkay na pabangam draduna, kana-kanano, ama ni sang silagduna, tifin yung farai. Hirya mo na laurai. Tifini, karino nang natawri do? Ha? Lusisi, nang ginama na binadro. Tifini su, ang awbigi matawgum na, japsa na ulakli.
kapnok tawduna law khongna nganglai. Karigi imanabi suki yingde ma aina mana sakakzarido kari oidana kakzarino mapa mantri oisiro ha mayamna mapa mantri gi masani haidana mangono ko inarabsu aidi inabi gadaba nate sida lairiba noi mayam amata aina na walaude noi loina aina hatkani haisini thangna thilaga noi loina hatkani hiremana sauna karino mahai gi tawbada thawyangmana khamla gairi babong kumlubagi kanaba leriroi jingnaba kuirabani tifeni se anaba ma leiba male babong lusina su khangmani mahak naba mal haise mental check-up amatang tawthoklaga treatment pibuna jungmadra khale haibaga tawbaga tifeni du mathantaga panglong to nolakle mabu phariba misingdudaga taba yadaba masinga pangthida thirai nan kai oirasu magi yam thina soiba thabak ama phataba ma miyamang na phonglakpasidadi magi makoktu pura hena chakibudongna sigi phibam sida oirakpani hirembasu thawyanguna nganglibaduda krassing narakli mairi hoi nganbo hoinasu loina thodok mayamdu amamamta sithadana hirembada lirakli pumnamaktu tarabada hireman hairai makhoigi apokpa doctor ibungodu pawpiko mak laklaga makha taba tawrasi laktripau nakhoi kana no kharana senarga thamo aduga ananbuna police station da punabata